Vamos a ver errores y aciertos a la hora de hacer pájaros o cualquier ejercicio para posterior. Primer error, bajar el movimiento, bajar en diagonal hacia el dorsal. Tenemos que intentar hacer el movimiento que nos quede siempre el codo en línea con el hombro para no implicar dorsal. Segundo error, sacar pecho. Vamos a intentar mantener el pecho neutro en todo momento y hacer un ejercicio muy concentrado, simplemente abriendo brazos. Además, a medida que separamos brazos, vamos a forzar una cierta rotación interna, hombro hacia adentro, para concentrar mejor en deltoides posterior.